Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin, wa man aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad khadamaddin." Sadaqallahu rasul, sadaqa rasulihil karim. Alhamdulillah, sininna tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng di Jumat yang karim masih Puang Allah Ta'ala. Rifaddiolo patarakkai tanrang asukkurukeng marajata tenrigangka. Ri sese asowanna Puang Allahu Ta'ala, nasabari pammase simata ripada idi maneng. Rigau engka tampulo de Puang Allahu Ta'ala umuru malampe, watakkale majjappa nennia wettu masagena. Enrengnge topa teppe matugengke ri laleng atitta, nancaji saba to pada engka semana tudang sipulung maddeppungeng. Ri laleng onrongnge, onrong kaminang malebbie, onrong kaminang napujie Puang Allahu Ta'ala bone yawe lino, iyanatu masiji'e bolana Puang Allah Ta'ala. De gaga laing akkatta, sangadinna seddi akkatta maraja, digongkata maelo magguru tu ri Puang Allahu Ta'ala. Pasilennerengngi tanrang akkitangetta ri Puang Allah Ta'ala. Yang sumpajang Jumata, nennia mabbere jama, makkacoereng sulampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamuarewi sininna amala madecetta engka dipapole, ri laleng onrong utang barakka, insyaallah engka diterima sokku Puang Allahu Ta'ala, nainappa palecu-lecuaki mate apa Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Makkotoparo engka hadere, tentu betul masalah na pasama Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasabari tetti wae puse'na Nabitta. Nasabari tetti wae matanna Nabitta. Maddaraya soni Puang Allah Ta'ala tu di mana umma'na. Bahkan nasabari tetti dalam maccona Nabitta. Palebbangi matampangi agama selengengnge. Gangkanna takkappo sitamaneng. Dipancaji lopi tonangan sompel bunyi lino. Manguju aya. Riduai saba teppe matugengke di Puang Allah Ta'ala. Riwisi saba Al-Quran ni hadase. Gangkanna tasuariki matu di buah ahera. Nasabari doa saba kangen lino ni aku di ahera, insyaallah. Jemaah-jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe Nabitta di hadis makkeda, "As-salatu imaduddin." Naiya sempajangnge naseng Nabitta allirinna agamae. Salat latihan agama, kata Nabi. "Wa man aqamaha faqad aqamaddin." Nigi-nigi tettongang sempajangnge naseng Nabitta, tanrangi engkai tettongangi agamae. Engkai tu patettongi agamae. "Wa man tarakaha faqad khadamaddin." Na nigi-nigi naseng Nabitta tettangi sempajangnge, tanrangi engka ruttu-ruttungi agamae. Maka hadirin yang mulia, pentingna saya sempajang, napatu-patukan Nabitta di mana-mana. "Sallu, sallu kama ra'aitumuni usalli," naseng Nabitta. Pada sempajang maneng ko mennang naseng Nabitta. Terus ko bitaku massempajang. Bagaimana salat Nabi? Ketika kita hendak mengikuti salat Nabi, maka sebagai orang awam, tentu kapasi tadeki. Naekiya makkeda panritata, mamagi-magi naseng, ripatallaiwi tarattena sumpajanna Nabitta, lalenna sempajatta. Magi tarattena sumpajanna Nabitta, kata Nabi. Iyaro panritata, nabagi tellu sebagian besarnya. Engka tellu maraja tarattena sumpajanna Nabitta. Parellu dipada tarattena sumpajatta. Mula-mulana mattaratte onronna. Tegi mano massumpajang Nabitta? Di mana azan dikumandangkan? Tentu di masjid, bolana Puang Allah Ta'ala. Yakko bani pabbangnge, Allahu Akbar, Allahu Akbar, diulang sampai empat kali per napas yang pertama. Bettuanna ada sepanritata. Allahu Akbar mammulangnge, Puang Allah Ta'ala maraja diolo. Allahu Akbar yang kedua, Puang Allah Ta'ala maraja di munri. Allahu Akbar ketellu, Puang Allah Ta'ala maraja di atautta. Allahu Akbar keempat, Puang Allah maraja di kiri. Rekko bali pabbangnge, ri sesena to mateppe'e, de na gaga maraja di Puang Allah Ta'ala. Maka dia bergegas menjawab panggilan azan. Masitta bali ko mobil pabbangnge. Yakko to mateppe. Nasaba ciweng beriman kata Allah, tanda-tanda to mateppe ya subhanahu wa ta'ala, "Innamal mu'minuna alladzina idza zukirallahu wajilat qulubuhum." Tanda-tanda to mateppe ya subhanahu wa ta'ala, narekko nangkalingai rirampe aseng marajana Puang Allahu Ta'ala, tenre atinna, bergetar hatinya, mendengarkan nama Allah disebut. Itu ciri orang beriman. Maka ketika azan dikumandangkan, bagi orang beriman, de'na tu gaga marasa ri Puang Allah Ta'ala. De'na gaga jama-jamang marasa ri Puang Allah Ta'ala. Semua jadi kecil. Selain Allah adalah kecil. Itulah ciri orang beriman, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka biasakan salat kita di masjid. Nabi sampaikan, makanya Nabi bettuanna, nigi-nigi tau passokku jana di bolana, nalalona masjid akkateng pura sempajang berjamaah, nappai nakkaji pammulana sa Nabitta, rilolongang dosana Puang Allah Ta'ala. Nakkaji mappekadua dikukirai jadi Puang Allah Ta'ala. Nakkaji mappekatellu dikukirai Puang Allah Ta'ala. Jadi hadirin yang mulia, pede mabela tu baru pole masjid e, pede megai apalagi lolongang. Ini dipahami sahabat. Walaupun mereka tetangga dengan masjid, maka sebelum asar kadang dia melingkari masjid sampai 10 kali baru masuk masjid. Kemudian baru pendek langkah-langkahnya demi mendapatkan pahala langkah kaki ke masjid. Kemudian hadirin yang mulia, yang kedua, tertib salat Nabi, yaitu mattarate wettunna. Iko magi sempajang Nabitta. Allah Ta'ala jelaskan dalam Al-Quran, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Iyaro sempajangnge naseng Puang Allah Ta'ala waji'i ri sesena to mateppe'e. Kitaban mauquta, dengan waktu yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan mau kita, mauquta, maunya Allah yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sempajang Puang Allah Ta'ala pammula wettu, awal waktu. Iyana contohkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tinggalkan kebiasaan buruk yang selalu menunda-nunda waktu salat. Sinampepi, matupi, salah-salah, lampe wettu. Ini kebiasaan buruk. Tinggalkan itu. Kalau kita mengaku beriman, harusnya tidak ada lagi kegiatan setelah azan dikumandangkan, kecuali salat. Maka sempurnakan salat kita. Karena pada kesempurnaan ibadah kita. Sempajang. Maka dia mulia. Yang ketiga, tertib salat Nabi adalah tertib cara. Macca Nabi massempajang, simata berjama. Magi na berjama. Narampe Nabitta makkeda, "Salatul jama'ati afdalu min salati fasi bi sab'in wa isrina darajah." Iyaro sempajang berjamaah Nabitta masero lebbi 27 derajat pas matengke. Kalau salat sendirian hanya satu. Itu pun kalau benar juga, kalau diterima. Ko iya tujuh, harus dinilai. Tapi kalau berjamaah, insya Allah, pasti dan pasti di Allah Ta'ala. Jadi, biasakan salat kita berjamaah. Sehingga penting saya berjamaah, Nabi tekankan. Ayat Nabitta, "Man shalla lillahi yawma fi jama'atin yudrikul takbiratul ula, kutiba lahu bara'atan, bara'atun minan nar, wa bara'atun minan nifaq," kata Nabi. Aga naseng Nabitta bettuanna, nigi-nigi tau mabberjama 40 essona, de'na kena sabbo munrimangnge, diwerengngi dua jaminan pole Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi, leppe'i pole api neraka. Yang kedua, leppe to pole sipa' munafikengnge. Maka ulama katakan, yang mulia, mohon maaf, siapa yang ulama katakan laki-laki yang belum pernah salat berjamaah, maka sifat kemunafikan dalam hatinya masih dipertanyakan. Maka jangan salah kita, Pak. Napatu-patukan apa gurutta ponjede di Masjid Raya sebelum salat Jumat, sebelum khotib dan mimbar biasa pengaji di Masjid Raya. Aga naseng, aja lalo mumate, ko de gaga berjamaah 40. Maka usahakan, Pak, yang belum. Nasaba alangkah ruginya kita. Maga matu sidita ri Puang Allah Ta'ala. Maga matu angkata kira ri Puang Allah Ta'ala. Narekko namaki Puang Allah Ta'ala di lino 60, 70 taung, kemudian kita mati. Na de'ga boleh 40 ta. Kira-kira matu, maga rupa ri Puang Allah Ta'ala. Maccolo-colo apa taro siri, tentang sedekah Puang Allah Ta'ala. Kenapa ni muda? Masa 70 taung gurutta mate dia 40 ta. Apa kegiatan kita? Agar dipigau. Jadi usahakan, Pak, bagi yang belum niatki, jalalo ta mate, kuliah 40 ta. Jadi mudah besar, ada jaminannya kata Nabi. Usahakan, Pak. Kemudian ada yang mulia, kata Nabi, nigi-nigi tau malitutu sempajang subuh berjamaah, insyaallah riwerengi lima palebbireng pole Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi, dipabbarakka dalle'na. Aga dalle mabbarakka na sepaditae. Terus dalle mabbarakka, cedde apalagi maega. Natiwi ki pengawali Puang Allah Ta'ala. Itu berkah, rezeki yang berkah. Tapi bagaimanapun banyaknya, apalagi sedikit. Mau maga egana, apalagi ko cedde mattoni. Natiwi ki mabelli Puang Allah Ta'ala, berarti de'ga barakka tu. Tersalah ini. Dalam berkah. Kemudian yang kedua ada mulia, nigi-nigi tau malitutu sumpajanna sibawa berjamaah, matti ripasalamai pole ri paccalang kuburue. Hadirin yang mulia, ketika kita berbicara tentang azab kubur, seddi sahabat Nabitta ditella Umar bin Khattab, sebelum masuk Islam, digelar singa padang pasir. Nakenna japparuna Umar ri tana Arab wettue, semua laki-laki dewasa takut sama Umar. Tapi ketika Umar masuk Islam, mengenal hidayah dan masuk Islam, engka nangka sewwa wettu napattumpu Nabitta di masijie. Nabbicarai mengenai azab kubur. Nasaba teppe'i to Puang Allah Ta'ala, Pangulutta Umar pingsan mengkalingai cerita Nabitta tentang azab kubur. Maka hadirin yang mulia, naampe Nabitta makkeda, narekko mateni ana' pona Adam, ritiwi ri kuburue, tellu tu pangantarana. Nomoro seddi waramparanna ko engka otona, oto baru, tetap ambulans napake kuburue. Yang kedua keluarganya, mangantara muto, gangkanna bangsa kuburue. Tapi ko tamani cedde'e, lisu mani pangantarana kecuali seddi monro. Lisu di waramparanna, lisu keluargana, ingin bawa monro, teppetang bawa sibawa malata, terutama sempajatta. Ko makessing mo teppe'na mate, passumpajang mate, pabberjamaah mate, lisu masiji mate, alhamdulillah. Maka dia akan mendapatkan kesenangan, kebahagiaan yang selama-lamanya. Tapi ko de'ga teppe'na mate, de' nasukku sumpajanna mate, nauzubillah min zalik, selama menderita, ada awal tidak ada akhir. De'pa nasempa massu maneng pangantarae, pole sa pole kuburue, takkappo malaika'na Puang Allah Ta'ala, siapa dia? Mungkar wa Nakir. Melo makkutana. Ayo melo makkutana. Semua sama. Pertanyaan yang sama kita hadapi semua. Bupati mate matu pakkutanana. B.J. Habibie mate matu pakkutanana. Gubernur mate matu pakkutanana. To sugi mate yang matu, to kasi-asi yang matu. Pertanyaan sama-sama kita dapat semua. Yang pertama, man rabbuka? Ko to mateppe mate, pabberjamaah mate, lise masiji mate, passempajang mate, maka de sempajanna. Atinro pada botting parue, mujagaka biasa di lino, mujagaka biasa di lino, maka ya terus jagako, ya terus balik tutuko. Ko makkutana Mungkar, man rabbuka, matti sempajanna. Allahu Akbar. Oh, pabberjamaah metto passempajang. Man imamuka, siapa imammu? Matti sempajanna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Matti Fatihata. Jika tu masuk banyak kalau mula Fatihata. Sebab Fatihah itu rukun. Aja mata barai pada barai masih pelan-pelan maki sempurnakan Fatihata tujuh ayat. Kemudian yang ketiga, man nabiyyuka? Siapa nabimu? Matti sempajanna. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillahi. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sempajappa. Man ikhwanuka, siapa saudaramu? To mateppe, lise masiji, pabberjamaah, passempajang. De' natarakau ri dari munduran massempajang. Pura pura melo doang, Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Mate toni munri makkeda amin, amin, tarima Puang. Sempajang maneppa. Iya ko degaga sempajang, nauzubillah min zalik. Ko makkutana Mungkar de misseng pabaliwi, dibasa lanceki degaga tangkisang. Maka pesan ulama, maka di Puang Allah Ta'ala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aja lalo tamate ko depa nasukku teppetta, aja lalo tamate ko depa nasukku sempajatta. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa samiul alim.